سيداتي أنسي سادتي، مرحبا بكم في ال top الحراك الخامسة. نبداو بالمرتبة الخامسة اللي تصدرها Tonton Boutef du groupe 102. Je voulais rester à la présidence, mon peuple m'a dit لا لا لا. Dans ce cas-là, je laisse toute ma famille. لا لا لا. Haddad Sellal est le chef de parti. لا لا لا. Alors je vais rester en Suisse. Je vous promets que je vais tout arranger. لا لا لا. في العهدة الخامسة je vais tout régler. لا لا لا. زيدوا لي عام parce que j'ai pas assez mangé. لا لا لا. Alors je vais retourner en Suisse. La quatrième place تاع لوس عباس بالأغنية ما كاش منها. بكري كنت نقرا في الالمان مع انجيلا، وتم اخترعت الماشينه تاع الاشعه، وشاركت في كاع الحروب العالميه. ايه وما كاش منها. نروحوا نسمعوا إشهار ونرجعوا نكملوا le top حراك الخامسة. إشهار. مع ماكسي بوتاف اسرق 1000 مليار وتولي président à vie، oui، président à vie. للمزيد من المعلومات اتصلوا بالمجلس الدستوري والقانون 102. إشهار. En troisième position, le groupe de rap Alliance Politique بالأغنية Respect. بدوي يا راس الكيوي براهيمي. L'alliance serait tellement La Brahimi. L'esprit de l'alliance. فقاقير. وفي المرتبة الثانية الشعب يغني على مسيرات الجموعة. مانيفستينا كل جمعة، خرجنا خروجنا، مشينا غنينا ديفيلينا باش يتنحاو كاع كاع، c'est كاع، ما تزيدو عام ما تزيدو دقيقة. Une autre publicité et on revient. إشهار. Marre de vous faire gazer sur les Champs-Élysées؟ Silmia Tour vous propose un séjour manifestation à Alger. Atelier pancarte, randonnée pédestre, dégustation couscous de rue, opération nettoyage et visite du musée préhistorique d'El Mouradia. Offre valable pour tous les gilets jaunes mobilisés. Silmia Tour. خاوة خاوة. إشهار. Et au top de ce top حراك الخامسة الفنان السحار رشيد نكاز مع الأغنية يا المافيا راني مسافر. يا المافيا راني مسافر للدوار ونولي، الزوز عليكم غادي نجيب الكوزة تاعي باش يبدل لي، نتلاقاو عند النخلة.